tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid esmaspäeval, 15. märtsil. Kust saada õpiabi nendele lastele, kellel on raske distantsõppega hakkama saada? Mida tegi täna Tallinna munitsipaalpolitseiamet hoopis Maardus? Neile muudel teemadel kohe jätkamegi. Tallinnast alguse saanud asendusõpetajate pakkumine laieneb üle Eesti. Asendusõpetaja amet on menukas just nende jaoks, kell on õpetaja hing, end soov saada rohkem kogemusi. Ma tahtsin erinevaid koolikultuure kogeda ja tavalise õpetajana seda lihtsalt ei saa teha. Tänasest pühapäevani aitab Tallinna munitsipaalpolitseiamet Maardu korrakaitseametit Maardu ühistranspordi patrullimisel. Bussides jagatakse maske ja tuletatakse meelde maskikandmise vajadust. Ütleme niimoodi, et 95% et on inimesi kannavad maske, aga siiski mõnel inimesel nagu meenutades leidub see mask, et on kusagil, ma ei tea, taskus kotist leiab selle üles. Loodetavasti juba üle homme võtab Riigikogu vastu seaduse muudatused, mis võimaldavad noorukitel ilma vanemate nõusolekuta pöörduda psühhiaatri poole. Kahjuks on jah inimesed, kes ei mõista oma lapse murede tõsidust või kellele lapsed ei julge ka rääkida, et tal üldse on mingisugune probleem. Kolm aastat tagasi loodud vabaühendus Asõp hakkas tegelema Tallinnas asendusõpetajate pakkumisega. Õpetajate nappus on juba ammu teada. Kolme aastaga on asendusõpetajate arv kasvanud 1500-ni ja riigitoel hakatakse teenust pakkuma üle Eesti. Täna kirjutati Haridus- ja Teadusministeeriumi algatusel alla sellekohane leppe. Vivika oli 2 aastakümmet tagasi lühikest aega õpetaja. Madal palk sundis naisega hoopis muud tööd tegema, muidu poleks ära elanud. Asendusõpetaja amet võimaldas naisele aga armastatud asja juurde naasta. Asendusõpetaja töö allagi annab sellise variatsioonid ja mitmekesisuse, mida nii vaja, no näiteks, et aru saada, kuidas erinevad kollektiivid toimivad, kuidas on, kui erinevad on näiteks õpilased piirkonnitigi. Katrin läks asendusõpetajaks pärast lapse saamist. Selline töövorm sobis pereelu juurde kõige enam. Kogemus, mida asendustöö pakkus, oli üllatav. Ma tahtsin erinevaid koolikultuure kogeda ja tavalise õpetajana seda lihtsalt ei saa teha. Olen saanud erinevaid nippe kolleegidelt nimelda õpetajatelt näinud, et, et nad teevad niimoodi, proovin oma koolis ka. Kolme aasta jooksul on asendusõpetajaks tulnud ligi 1500 inimest. Pelgulinna gümnaasium oli üks esimestest, kes uut võimalust kasutas. Meil on olnud asendusõpetajate programmiga väga hea koostöö ja siiamaani oleme me kahe väiksema erandiga küll leidnud õpetajad, kelle ettevalmistus on olnud tasemel. Nad on olnud ja meie kooli ootustele vastavad. Loomulikult enne, kui õpetaja läheb tundi, siis me ikkagi teeme ju temaga ka väikese vestluse ja anname täpselt teada, mida me ootame. On väga palju inimesi, kes nagu missiooniga tahavad panustada, aga nad ei näe täna ennast täiskohaga õpetajatööl, küll aga osalise ajaga panustavad meeleldi. Meil on hästi väga palju kogemust Tallinna koolidega, ilmselt seetõttu, et me alustasime just Tallinnas ja Harjumaal piirkonna mõttes ja seetõttu ka nemad on nagu teenust kõige pikemalt saanud kasutada. Täna kirjutati 7-poolselt alla hea tahte leppele, mille alusel mai lõpuni asendusõpetajad ja vabatahtlikud tudengid koole aitavad. Esialgu on lepinguga hõlmatud 50 kooli üle Eesti. Tallinna munitsipaalpolitseiamet käib sel nädalal ametiabi korras kontrollimas, kuidas on Maardu bussides lood maskide kandmisega. Inimesed, kellel maski ei ole, saavad selle muu poolt. Meelde tuletatakse ka maskikandmiskohustust avalikus ruumis ja ühistranspordis. Pilt, mis täna hommikusel Mupo reidil Maardu liinibussides avanes, oli üsna hea. Kahe bussitee peale oli paar reisijat, kel mask puudus. Inimesed võtsid maske ka meeleldi juurde. У вас есть еще вторая. Две. Две тоже. Они совсем не дышат, вы знаете, поэтому она такая мокрая у меня вся. Вы знаете, что здесь очень много коронабольных, да? Ужасно. Это я ругаюсь с этими парнями. Это они все время разделись уже, все раздетые ходят. Вы носите маску, да? Ну, нет, не всегда. Не всегда. На улице нет, потому что мне тяжело дышать, в общем. Так, в автобусе, везде, в общем, в магазине бывает, что забываю, но как бы она есть, в общем-то. Ütleme niimoodi, et 95% et on inimesi kannavad maske. Aga siiski mõnel inimesel nagu meenutades leidub see mask, et on kusagil,
ma ei tea, taskus kotist leiab selle üles, aga siiski me nagu meenutame, et see on kohustus kanda avalikus ruumis. Mõni proua, et on küsinud, et lisamaski, et maski niiskub mingi aja jooksul, et otse loomulikult me võimaldame selle teise maski. Viimased kaks nädalat on Maardu koronanäitajad püsinud stabiilselt 3230 nakatunu juures. Numbrid juurde ei kasva, kuid alla ka ei lähe. Tänaste terviseameti andmete järgi ei ole Maardu enam küll nii-öelda Harjumaa koronapealin. Selleks on nüüd Anija Vald. Vastavalt kokkuleppele, mis me saavutasime Tallinna linnapeaga Mihail Kõlvartiga, siis Tallinna linn osutab meil sellist abi, et saate siia oma patrulli nädalaks ajaks, kes koostus siis meie korrakaitsega, hakkab patrullima Maardu bussiliine enamasti. Ja loomulikult Maardu linn tervitab sellist toetust ja tänab, sest selle raskel ajal, kus me peame ikka teine teisele aitama. Peagi võetakse ette seaduse muudatus, mille tagajärjel saavad noorukid ilma vanemat, et hakata pöörduma psühhiaatri poole. Tegemist on väga olulise muudatusega, kuna noortel on sageli muresi, mida õrna seas vanematega jagada julgeta. Ilmselt võetakse juba kolmapäeval Riigikogus vastu laste vaimset tervist toetav eelnõu, mis võimaldab piisavalt küpsetele alla 18-aastastele noortele anda psühhiaatrilist abi ilma vanemate nõusolekuta. Nüüd lihtsalt tekib noorel üks võimalus juurde. See noor saab pöörduda vajadusel psühhiaatri poole. Psühhiaater hindab tema kaalutlus, otsus tema meditsiinilise abi vajadust ja siis on selline noore teavitatud nõusolek. Absoluutselt alati psühhiaatrid selgitavad välja põhjuse, miks noor ei taha vanematele sellest teemast rääkida. Seal võib olla perevägivald, seksuaalne ärakasutamine, mida iganes. Ja alati psühhiaatrid otsivad, sest ravi on edukam alati siis, kui tegeletakse ka põhjusega ja otsivad täiskasvanu kontakti, on see siis vanaema, vanem õnde, vanem vend, et seda noort toetada selle ravi juures. Vanemate kaasamine ravisse on üldjuhul vajalik, aga on küllalt olnud olukordi, kus veel kehtiv piirang on takistanud laste aitamist. Kahjuks on jah inimesed, kes ei mõista oma lapse murede tõsidust või kellele lapsed ei julge ka rääkida, et tal üldse on mingisugune probleem, et ta kardab hukkamõistu ja pigem otsiks ise vaikides lahendusi ja ta arvab, et ta pere ei toetaks. Väga paljud siiski on veendavad ja tulevad aitajatena kaasa. Ehk et, aga on ka neid inimesi, kes jäävad visalt vastupanu avaldama, ütlevad, et see on rumal ja võta ennast kokku ja ole tugev ja minul omal ajal ei olnud, miks te nüüd teisiti ei saa. Ehk et igasugu mõttelaad on olemas. Muudatused võetakse loodetavasti vastu 17. märtsil ja peale seda on Eesti laste vaimne tervis palju paremini kaitstud ja teismelised lapsed täisväärtuslikud inimesed, kellel on inimõigused. Pirital algas täna rannaala jalgekergliiklust eelvalgustuse rajamine. See toob kaasa tee ajutisi sulgemis ja liikumispiiranguid. Tööde ajaks ei panda korraga kinni kogu teed, vaid tee sulatakse etappide kaupa. Kõigepealt tehakse ehitustöid jalgteega ristuvate ligipääsu teedealadel ja sealt edasi sulatakse ajutiselt teelõike selle järgi, kuidas valgustust paigaldatakse. Kokku panakse tee äärde 73 valgusposti sama arvu LED-valgustitega. Rannaala jalgekergliiklustee pikkus on pisut üle 2 kilomeetri. Tee valgustatakse täies ulatuses. Töödega soovib ehitaja valmis saada märtsikuu lõpuks ja tööde maksumus on 59600 eurot. Märtsi kolmas nädal on mürgistusennetusnädal. Sel nädalal pööratakse tähelepanu enimlevinud mürgistusohtudele ning tehakse teavitustööd nende ennetamiseks. Nädal jaguneb kolme peamise teema vahel, allaastaste laste mürgistused ning seentest ja ravimitest tingitud mürgistused. Iga teine infoliinile tuleb kõne on seotud kemikaalidest tingitud mürgistustega, kuid suur probleem on ka ravimite ja seenemürgistused. Tulenevalt sellest, et inimesed on rohkem kodudes, on mürgistused ka tihedamad. Selle aasta fookus on alla aastaste laste juhtumid, mis on järsult tõusnud ning eelmisel aastal teatati beebide mürgistusest lausa 300 korral. Vaatasime juhtumite analüüsi ja kõige suurem mure on meil nende 10 milliliitriste pudelitega. Neid aetakse segamini. Tavaline stsenaarium, kuidas õnnetus juhtub, on see, et lapsevanem hakkab andma väiksele D-vitamiini tilkasid. Ta võib olla mõnepäevane laps, mõnenädalane laps ja ka 1-2-kuused lapsed. Ja haarab kas väsimusest või kiirustades täiesti vale pudeli.
Oder kutsub üles vaatama üle oma pudelite tagavara ja luua lollikindel süsteem, et pudeleid mitte segamine ajada. Mitmetel juhtumitel on lastele näiteks D-vitamiini asemel suhu sattunud hoopis eeterlik õli, küünelak eemaldaja, nikotiinivedelik, silmatilgad ja muu selline. Mürgise sümptomid on valdavalt ühesugused. Inimesel hakkab väga paha. Hakkab kas oksendama või kaotab ka teaduse. See oleneb, mis mürginaine sisse läks. Esmaabi on kindlasti suu loputada, suu puhtaks teha. Kui on kemikal, siis väikeste lonksudega väga vähe vett peale juua ja kindlasti helistada võimalikult kiiresti 16662 ja mitte jääda ootama. Kui seisund on aga muutunud järsult halvemaks ja inimene on kas kaotanud teadvuse, et tal on tekkinud valu, iiveldus või pearinglus, siis tuleb kutsuda kiirabi. Mürgistus on selline kiirabi väljakutse, kus patsiendi seisund võib olla üliraske, mis tõttu alati sellisele mürgistuse kahtlusega väljakutsel kiirabi reageerib kiiresti ja võimalikult suurte ressurssidega. Mürgistuste ennetuseks tuleb kindlasti jälgida, et väikelapsed ei jääks ravimitega ka hetkeks üksi ning alati peale nende kasutamist need kindlasse kohta tagasi panna. Noortel tasub pidudel jälgida, et nende jook oleks nende valvsa pilgu all ning täiskasvanutel tasub mitu korda kontrollida, mida süüakse ja juuakse. Ilm püsib endine ja rohkemaid soojakraade veel lubada ei saa. Päeval ikka mõnikraad sooja või mõnikraad külma. Ööd on veel jätkuvalt külmad. Ööl vastu homset on pilves selgimistega ilm. Kohati saab vähest lund, lõrtsi või vihma. Puhub muutliku suunaga tuul 1-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-5 kraadi. Teedel on libeduse oht. Teisipäeval on pilvisusega ilm. Kohati saab lõrtsi ja vihma. Puhub valdavalt läänekarja tuul 1-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+3, kohati +5 kraadi. Ööl vastu kolmapäev on pilves selgimistega peamiselt sajuta ilm. Puhub valdavalt läänekarja tuul 1-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2-8 kraadi. Kolmapäeval on pilves selgimistega ilm, kohati sajab lund ja lõrtsi. Puhub looda ja põhjatuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+3 kraadi. Ööl vastu neljapäev on pilves selgimistega ilm. Kohati saab vähest lund. Puhub valdavalt põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2-5 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm. Pärast lõunal sajab mitmel pool lund. Puhub põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+3 kraadi. Tallinna uudised ongi selleks korraks vaadatud. Uudised taas juba homme kell 18.45. Tänan vaatamast ja kaunist õhtu jätku!